Сэбиэскэй Союз систиэмэтигэр медвытрезвителлэр хас биирдии оройуоҥҥа бааллара. Онтон тоҕуон сылтан саҕалаан бэрт тэтимнээхтик үлэлэрин тохтотон барбыттара. Бүтэһик вытрезвитель 2011 сыллаахха сабыллыбыта. Мантан ыла итирик туруктаах дьону тутар сулууспа суох буолан, социальнай кыһалҕа буолла. Таһырдьа үлүөн өлүү, кырбаныы, буруйу оҥоруу биллэ улаатта. Атын дойдулары кытары тэҥнээн көрүөҕүҥ. Холобура, Белоруссия государствота өссө Россия иннинэ вытрезвителлэрин саппыта. Ол эрэн эһиилигэр төптөрү сөргүтэн Белоруссияҕа билигин саҥа пууннар арылланнар, хонон тахсыбыт киһиттэн чөрдөн доллары туталлар. Германияҕа эмиэ анал фельдшерскай пууннар үлэлииллэр. Биир суукка иһин 400 евроҕа тиийэ төлөбүр ирдииллэр. Онтон Канадаҕа Красный нос диэн тэрилтэ баар. Өскөтүн итирбит киһи аадырыһын этэр кыахтаах буоллаҕына, дьиэтигэр илдьэн биэрэллэр, эппэтэҕинэ анал пууҥҥа хаайаллар. Онтон ыаллыы сытар Казахстан государствотыгар эмиэ вытрезвителлэри сабан бараннар төптөрү сөргүтэннэр күн бүгүн бюджет суотугар тутан олороллор. Онтон Саха сирин, онтон Саха сирин курдук тыйыс айылҕалаах дойдуга медицинскэй вытрезвитель улахан суолтаны ылар. Билигин итирик туруктаах дьону харайырга ис дьыала органыгар доруобуйа харыстабылын систиэмэтигэр улахан кыһалҕа тыҥаата. Бастатан туран, арыгылаабыт киһини полиция отделыгар сокуон хараҕынан үс чаастан ордук туппаттар, Иккиһинэн, медицина үлэһиттэрэ дьарыктаны даҕаны суохтарын сөп. Екатерина Аммосова сюжетыгар. 2011 сыллаахтан итирик дьону быстах кэмҥэ тутар тэрилтэлэр сабыллыахтарыттан эмчиттэргэ да, полицияларга да бэрт эрэйдээх буолла. Билиҥҥи ирдэбилинэн арыгы амсайбыт киһини эппиэккэ тардыах иннинэ бастатан туран медиктэр көрүөхтээхтэр. Ол эрэ кэннэ полиция учаастагар илдьэллэр, биитэр букатын да балыыһаларга угаллар. Бырааһынньык кэнниттэн элбээн хаалаллар. Аны үлэһин уопсай палаатаҕа киллэрэбит. Уопсай палааталарбытыгар буллаана кырдьаҕастарын сыталлар, сүрэх ыарыһахтаах дьоннор, ол иһин онтон хантан проблема бөҕөтө үөскүүр. Уон койкабыт тиийбэт, оройуон үрдүнэн элбэх маннык ыарахан дьаллыкка ылларбыт дьон баар. Онтон ону таһынан өссө бу итирик туруктаах дьону аҕалаллара табыллыбат курдук. Кистэл буолбатах өйүн-төйүн сүтэриэр диэри аһыы утаҕы амсайбыт киһи бэрээдэк диэни хантан тутуһуоҕай? Айдаарар, содуомнуур да түгэн тахсар. Масына угаммыт дьэбиэбэйдээбит аҕалан истэхпитэ киһибит уже охсуолунан киирэн барта. Иккэммитим водительбин кытта бэйэбин нэһиилэ хирургияҕа ылбыппыт отморожение суох диэн төттөрү полициялар кэлэн ылбыттара. Аны полиция өттүгэр ыллахха сокуон хараҕа өссө кытаанах. Өскөтүн итирик киһини учаастакка аҕаллахтарына үс чаастан ордук тутуо суохтаахтар. Аны туран ити кэм иһигэр үгүс ахсааннаах боротокуол толоруллар, дьыала кумааҕы суруллар. Холура ГАИ өттүнэн ыллаххына, биир итирик суоппары туттахтарына, холура тохтотон туттахтарына, метод балтараа чаастан 2 чаас кылы барар. Биэс протокол оҥоһуллар. Онно ти биир итириги тулан балыһа дьэн освидетельствие оҥороллор буоллахтарына, 2 чаас курдук бу пост бу иһиргэ суох болар. Ол иһин итирик дьону быстах кэмҥэ тутар тэрилтэлэри сөргүтүөххэ диэн этии хас да сылтан бэттэх күүскэ көтөҕүллэр. Сокуон бырайыага оҥоһуллан Госдума көрүүтүгэр киллэриллибитэ, республикаҕа анал пууннары арыйар сорук турар. Бу сыл устата, эһиилги сыл устата дьыала бүтэһиктээхтик быһаарыллыахтаах. Уонна итинник тэрилтэлэр улахан оройуоннарга, куораттарга, элбэх нэһилиэнньэлээх пууннарга аһылларын аһыллара хабаҕаланар. Ол гынан баран тутууну саҕалыах, тэрилтэни арыйыах диэтэххэ, иҥнэр тохтуур өрүт уонна социальнай кыһалҕа дьиҥ иһэ кэҥээн, дириҥээн иһэр. Бастатан туран, итинник тэрилтэлэри хайа салаа сүрүннээн, көрөн-истэн үлэлэтиэхтээҕэ, ол кэннэ үбүлээһинэ итинтэн да атыны ааттыахха сөп. Государство үбүлүүр буоллаҕына, биһиги бэйэбит хаччыбыт буоллаҕа дии. Биһи налог төлүүр дьоннор хаччылара. Онон буна бу төһө проблеманы быһаарар диэн көрүөхтээхпит сөп. Холобура бу проблема силиһэ атыҥҥаһытар буоллаҕа дии. Бу дьон дьарыга тыа сиригэр буоллун, куоракка буоллун, дьон үлэлээх, хамнастаах буолуохтаах. Уонна оччоҕуна биирдэ бу маннык проблема суох буолар. Аны билигин дойду атын регионнарыгар хайдах үлэ барар диэҥҥэ тохтоотоххо, Башкортостаҥҥа, Мордовияҕа уонна Томскай уобаласка итинник тэрилтэлэр үлэлииллэр. Онтон биһиэхэ былырыын олунньуга Дьокуускайга арыллыбыта. Кэскил пуун 14 куойкалаах, уонтан тахса медик дьуһуурустубалыыр. Очень стало много поступать молодежи. Это, конечно, очень пугает, потому что раньше, хотя привозили таких бомров лет 50-60, то есть в настоящее время привозят молодых людей от 20 даже лет. Былырыын дьоҕус тэрилтэҕэ доруобуйа харыстабылын министерствотыттан 3 мөлүйүөнтэн тахса суума көрүллүбүтэ. Быйыл үбүлээһинэ салгыҥҥа ыйанан турар. Общество биир сытыы боппуруоһугар дьон-сэргэ ити курдук күттүөннээх быһаарыыны кэтэһэр. Ол хаһан хайда олоххо киириэҕин күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Саха сирэ, күнтэн күн.